Mi cia jɛ nɛmɛ kuɛ share kɛ nɛ kɔn kɔ ba kulɛ mal jɛ. Tɛkɛ diɔk te go̱o̱r ɣöö bä ruac thi̱n, diɔk ɛ tɔ̱ min nhiam. Ɛ ko̱r nan in tuɔɔk kä kam Mayom County kä Bentiu kɛnɛ county mi nan in cɔal Abiemnom. Bä ruac thi̱n nɔmɔ, min dɔŋ min bä lat. Ɛ min di̱t nan tuɔɔk kä Jubɛ, yɛn mi nan in yɛn na rɔɔdiɛn kɛ jɛ bä tɛmɛ bä lat thi̱n. And then a kär dɔŋ bä lat mi la diɔk yɛn, min tuɔɔk kä Middle East. La ɣöö ci kɔn ko̱r mi di̱t mɛ lun nɔ ni ɛn duŋ South Sudan ba ku yay päl jɛ ba. So diɔk kɛ tɔ̱nɛ kɛ kɛn kɔn ɛn bä tɛmɛ bä lat thi̱n, kuɛ share kɛ nɛ kɔn, ba kulɛ jɛ kɛn kä bä ruac kɛ thok Nuɔrɛ. Kɛ nhiam, la ɣöö ci yɛn liŋ ɣöö tɛk ko̱r mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk kä la ɣöö kä Bentiu kam wec in cɔal Abiemnom kɛnɛ la ɣöö kɛnɛ Mayom. Tɛk report ni te a gɔr kä tɛk te ci kɔn kɛ liŋ bä kɛ ji̱th. Kɛ dɔŋ mi nan min dɔŋ dee kui̱ dɔŋ da thar kä duɔɔr kɛnɛ ta̱a̱ nan ca lɛl, ta̱a̱ nan ci wee kɛ duɔɔr. Kɛ nhiam mi nan ci tuɔɔ, cärɛ kɛ Bor. Mi tɛ mi yɔalɛ Bor mi la liŋä. Ala ɣöö kam Abiemnom kɛnɛ lunɔ kɛnɛ gar Mayom tɛkɛ riɛk mi di̱i̱t mi te thi̱n. Näk na rɔɔdiɛn kɛ piny. Cɛ tuɔɔk la ɣöö tɛkɛ nyier te la wä kɔakɛ cak, ca nä dup, ca kuɛn, ca ɣɔk bä, ca naŋ, ca kual. Ala ɣöö min ku duɔ̱ɔ̱r nööŋ tɛkɛ nɛy te tɔ, nɛy ti kɔn la cɔal kɔakɛ ŋɔakɛn tujar. Tujar tɔ, cikɛ jiɛɛn kä Mayom ŋäni cikɛ wä kɛ kä Abiemnom kɛ duŋ ta̱a̱ jiɛɛr kɔnä. Ca na wä käp, ca kɛ waŋ duëël kɛ wëŋ kä danɛ waŋ kɛnɛ gɛrɛ yɔalɛ, I think gɛrɛ danɛ yɔalɛ Majok. So nɔmɔ ɛn jɛn tuk kä duɔ̱ɔ̱r nɔ. Mi go̱o̱r wä bi tuk kä duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c. Ala ɣöö ca Bor yɛn, Bor tujar tɔ̱nɛ jɛn kual kap. So lunɔ ci White Army cɛ jiɛɛn. Cɛ wä Abiemnom. Cikɛ kueer kɛ kuir mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ca wä jay ni gua̱a̱r nan te kumɛ thi̱n. Ca administration. Ca lunɔ ca yɔ̱r mac rɛy rɛ̈ɛ̈. Ca däk kɛ däk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ la ɣöö ci commissioner min la min käp, ɛ la rɛk ca nä cɛ jɔɔc ɣöö yɛ li̱w. Kɛnɛ nɛy ti kɔŋ ti ŋuan bä te ci li̱w kɛɛl kɛ jɛ. Thaban nɔmɔ jɛ nan in liŋ yɛn ti liɛŋɛ. Min kuan lɛ lat ɛn tämɛ. Min banɛ kulɛ analyze in ɣöö di ɣöö yes, la ɣöö te yɛ kɛn tɔ la nɛn kɛnɛ tuɔɔk tuɔɔkɛ. So min lat kɛ lɔŋ, ruac di̱t ɛlɔŋ kä garɛ Ruweŋ. Cɛ lɛ di̱t ɛlɔŋ kä Abiemnom ɛn tämɛ kɛnɛ garɛ Warap. Ruweŋ cɛ bɛ raar, la raan idaara min kä Ruweŋ. Jɛn lunɔ ca dee mi di̱t lunyɛ kɛn. Cikɛ wä mat kɛ nɛy ti kä Abiemnom kä noŋ kɛ damat. La ya ko̱ tɛɛrɛ kɛn nɛy tɔ yakɛ juɔc raar. Report in lat kɛ kɛn. Thaban min kualɛ bä analyze wanɛ mɛ. Ciɛ jɛn information tɔtɔ ni ɣän, I don't call news. Cɛ la ran news. Okay. La ram mi nan la guiy ni duɔɔr mi nan bi tuɔɔk kɛn mi nan lɛ rɔɔdɛ. So mi nan banɛ guiy thi̱n ni mɛ. Ɛ jɛn wu, gar Ruweŋ. Mä cikɛ wä ko̱r. Mä ca rɔ lɛl kɛn wä ko̱r wa Mayom attack kɛn. Mana lun nɔ, bɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, bɛ tuɔɔk kä Bentiu. Ala wä bɛ te ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ te ba bi bɛ nhial. So dee tuɔɔk wä dee a i̱ wä rɔ mar ko̱r. Dee tuɔɔk wä kum mi nan te rɛy dhɔaar dhatu, min la kum mi kap kɛ Pul Jaŋ, tɔŋ dee rɔ ruiɛ däär. So te ŋuan ɛlɔ̱ŋ lɔ dee kɛ tuɔɔk. Ala wä mi nan lial kɛ rɛy lɔkä. I don't think bɛ tuɔɔk kä Bentiu. Ko ala wä mi nan lɛ rɔ rɛy lɔkä jɛnɛ, mi nan nakɛ nɛ cap ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wä dee ci nan in te kä kumɛ, min kula dee ci nan in kul kualɛ käp kumɛ tekɛ resources, tekɛ dababat, tekɛ ŋu. Ala wä dee ci mɔ riwdɛ mi di̱i̱t kɛ nɛy ti nööŋ kɛ gua̱th in te go̱o̱l. La wä kɛn yani cikɛ gaat wec. Kä Bentiu ɛ go̱l. Dee ci nan kap kɛ Pul Jaŋ riwdɛ mi di̱i̱t kɛ gaat Bentiu kɛ diaal kulu. Riw na mi di̱i̱t 90%. Kä ti kɔn tekɛ kumɛ. Palo ti kɔn tra. Can kidɛ, Ala ɣöö min la̱rkɛ gat yal Ruweŋ, min la̱tdɛ raan Ruweŋ ɛmɛ mi yiëë guic, mi yiëë guic. Jɔyɛ ɣöö jɛn kuɛ accuse ni ɛn government that. Kumɛ min kulɛ te rɛy wec ɛn jɛn ya accuse kɛnɛ GIO. Kɛnɛ ɛn jɛn nɛy ti lɛl kɛnɛ yɛ kɛn nɔ kɛn. So nɔnɔ biɛ lath wanɔ. So mi buk tuɔɔn tämɛ bɛ tuɔɔk dɔŋ tɔŋ ba guiy kɛn. Ala ɣöö mi wa ɣɔn kɛ ko̱r bɛ bɛy. So mi nan ba lɛl kɛn ba lɛl mal. Jɛn nan bi tuɔɔnɔ tɔŋ ba lɛl ɣöö bi ɣɔw tekɛ mal. Kam nɛ kiɛn ba wee ba na col ba na bi nɛy ti kɔn ya lɛl ba lɛl kɛ dee ɣɔw lɔŋ bɛ bɛ math. Ya, lo, yani, so mi guɛyä, tɔŋ guɛyä ni ɣöö lɔŋ, tɔŋ bikɛ tekɛ kɛ mal mi ba cɔl kɛn. Ko consequences kä ɣöö nɛnɛ ba continue la ko̱r. Guɛyä i̱ thapkiɛn bɛ buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Ko dee tuɔɔk dɔ̱ŋ dee ni Ruweŋ dhatu, min sed ɣöö del dee na Abiemnɔm. Tɔŋ dee jɔɔy ɣöö derɛ daw. Ko tɛn nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ tekɛ mäc. Rɛy area mɔ White Army, GIO. Ci gar nɛy ti kɔn tekɛ kumɛ, nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ tekɛ mäc. Kɛn tämɛ situation dhatu. Kuram ɔ guiy ni ɣöö bia rɔ gaŋ. Ɛn kuäär dan la gaŋ kɛn tämɛ is cɛ lɛ ŋuɔ̱t thi̱n. So nɔmɔ jɛn kɛn la nin guɛyä min dee tuɔɔ mi wa ɣɔn ni kɛn yɛ ɣöö cialkɛ Barkazal ɛ kɔn ɛ nɛmɛ cɛ la kam jan ɛ kɛn Nuɔr. Bakɛ jiɔ nɔw ɛ garɛ Barkazal. Kɔn tämɛ Barkazal nɛ mi nan in kueynɛ mi nan ya lär yɛ tɛ ko̱r. Duno ko̱r mi tɔt. Nɛy ti kɔn tɔ opposition ni thi̱n, especially yɛ nɛy ti kɔn la nɛ gat yala kɔl ko̱r tekɛ yiëth ɛ na ni ciaŋ yiëth ɛ na kä tuny. Lakin kɛn kui̱kɛ tiam kä kɛ kä kɛn diɛw ɛ ŋänɛ thilɛ ground mi di̱i̱t lɔŋ mi yiëk ɛ rebellion mi a lɛl kɛn kä thil kɛ connection bä mi dee kul tekɛ connection kɛ rebel kä car lɛl bä kɛ GIO. So a jat tek ŋuan lɔŋ jɛn min tuɔɔn. So nɔnɔ jɛn in lɛ rɔɔdɛ min guɛyɛ tɔŋ ba lɛl malɛ kɛn. Bikɛ rɔɔdiɛn nyɔl wi̱i̱ täkädiɛn. Lakin mi nan in min la main issue min lo̱kɛ lɔŋ garɛ White Army ɛ luy nath. Ko Nuɔr lo lɔc kɛ raan. So luy nath ko ba na bi ram nɛy ti tɔt tujaar kiɛ ŋu ko̱r mi kaal lɛ lu nɔ bɛy ɛlɔŋ can kidɛ. Lu nɔ jɛn kɔn yut so nɔmɔ jɛn nan yi tuɔɔk kä dhɔr yalä Abiemnɔm kɛnɛ Bentiu. Mi can ku ben kä mi nan in tuɔɔk kä Juba, mi nan in tuɔɔk kä Juba. Thaban kɛ nɛy te gak ni kɛn wi̱i̱ kuan. La wu mëëdan kä mi cia nɛn nɛy ti kɔn yɔal i̱ kuëël mi yikɛ gaa kä yio̱w rɛy a kualɛ kɛn. Mi la gɔaa thi̱n ɣöö nɛnɛ ɛn nan ya kualɛ kɛn la wëë jɔɔy. Kɛ ɣöö cikɛ gaa mi kɛ gaa dɔ̱ŋ yɛ dee jɔɔy. So this is what is exactly in jɛ nan lo lɛ rɔɔdɛ kä Juba. Ala ɣöö rɛy Juba nɛy ti kɔn yi ben kä kuäärä ɛn tämɛ ti kɔn in tekɛ puɔl naŋ kɛ ŋu gar security kɔn diaal kulu. Ala ɣöö ca ŋa̱ckɛ nɛy ti kɔn ya yio̱w naŋ kɛn. So ca ɣɔn kɛn la wäkɛ bi mecin wazir kiɛ mecin ram mi ya ŋa̱c ɣöö lät kɛl kɛ wazir kiɛ ŋu ba ciëndu ba lo̱n ba hajimu ba yio̱w diaal kɔn tekɛ ji̱ ti kɔn yi lɛl ba kɛ ka̱n ba kɛ naŋ kɛn. Right away kä ba yiɛn kɛn. Nɔmɔ ɛn jɛn nan lɛ rɔɔdɛ mi nan ya lɛ riɛk kɛn. So lot nɔ yɛ tekɛ nɛy te sabayin te at least te go̱r kɛ ɣöö bi na wä kɛ ba kɛ wä lɛl. One of them ŋäni ya nɛn garɛ yalä garɛ wa käw ni wi̱c cärɛ garɛ yalä Doctor Bak. Riŋɛ kɛ motor. La wä jɛn riŋɛ ni Uganda ya la wä käp wani. Then lot nɔ ca nyɔl wi̱i̱ a yio̱w diaal, yio̱w kɛ diaal kɔn nyɛn dee naŋ lot nɔ ya käp. So ɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn tuɔɔk rɔɔdiɛn kä Juba. Kɛn derɛ tuɔɔk ɣöö nɛnɛ rɛw ti dee tuɔɔk thi̱n kɛ ti. Dee tuɔɔk ɣöö kɛn kɛ nɛy dee sabayin mɛ nɛy dee di̱t lɔ̱ŋ kä tekɛ yio̱w. Mana lun ɣöö dee tuɔɔk ɣöö dee tɔ̱ŋ dee rɔ ri̱r rebel. Nɔmɔ jɛn dee thia̱k kɛ kɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ rebellion. Lakin mi wa wä lɛl kɛn ɣöö nɛnɛ la kual raan ɣɔt bi rɔ ka̱r jiök wi̱i̱ mi dɔ̱ŋ. Ba kɛ ka̱p kɛn diaal ri̱wdiɛn di̱t bi wä kä sijin kɛn diaal kul. So nɔmɔ kɛl mi dee tuɔɔk min dɔ̱ŋdiɛn. Ɣöö nɛnɛ yani kɛn mi ca guiyɛ kɛn ɣöö ɛ kumɛ lun ɣöö cɛ da̱k. Tɔ̱ŋ dee ku dee lɛ rɛy. Mi nan la kualɛ lɛl nɛy te ŋa̱ckɛ ŋɔaarɛ wec mi yi kumɛ a ŋa̱c ɣöö jiɛ lun ɣöö cɛ lät. Ba wä lɛl la kuurɛ yi lon wä ba leader nan te rɛy wec ba joc ɛ kɛn. Ɛ kɛn kumɛ that. Nɔmɔ jɛn la lät wi̱i̱ni ti ŋuan ti ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn kä kua duɔran a la̱a̱c la ɣöö ca ko̱r ya lɛl naŋ rɛy cap ni thɔŋ la ɣöö bia wecdun la wädä kɛ duŋ kua̱r. So nɔmɔ mumkin mi dee tuɔɔk kɛ nɛy ti kɔn ya li̱th kɛ nɛy ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛ nɛy ti tekɛ yio̱w kä kɛ nɛy ji̱ kumɛ that. So mi wa kɔ yɛn mana wa kɔ la̱th kä sijin diɛ wee dɔ̱ŋ bɛ tekɛ te lun ɔ te ba rɔ̱diɛn tuɔɔk rɛy wec. So nɔmɔ min nan lɛ rɔɔdɛ rɛy Juba banɛ ŋa̱c ɛnɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn min di̱i̱t in ku tuɔɔk ɛn tämɛ min bi ŋɔak diaal ku ka̱p kä cuɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ min nan liɛŋɛ kä Middle East. Mi nan liɛŋɛ kä Middle East ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, mi te thar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi bum bum ɛlɔ̱ŋ ni ɛn duŋ South Sudan ŋɛnɛ ba lat ɛ päl ɛn tämɛ. Thil ram mi bi rɔ nyɔk ruac kɛ jɛ. Ko lunɔ bi na ruac kɛ mi nan lɛ rɔɔdɛ. Min nhiam, gui yɛ nɛ kɛ guey ma wanɛ. Gui yɛ kɛ ɣöö ɛŋu mi bɛ yar kä dhɔran. Mɛthilɛn kuɛ päl wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi naan i̱ ci liŋ. Wä mɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi te ni luaar, I don't think ŋäc mi naan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. So mi naan biɛ guiy nɛnɛ. Ko̱r mɔ tuɔɔk kä Middle East, tuɔɔk kamɛ Israel, gaat Israel kɛnɛ lunɔ kɛnɛ nɛy ti kɔn in lunɔ cɔalɛ Iran. Ɛŋu mi bɛ yar dhɔran kä ŋu mi bɛ nööŋ? Min bɛ yar jɛ nɛ. Okay. Ala ɣöö min nhiam. Tämɛ lunɔ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ mi yi wee guiy kɛ dhɔran kä Sudan kä Junub Sudan. Yio̱w diaal kɔn la guiy, nɛy diaal kɔn ku la guiy. Yio̱w diaal naŋ kä Dubai can kidɛ mɛ ti kä Bentiu, ti kä Juba, ti wä bi raan pär jɛ bi jɛ ŋuan cäŋ ram kä gɔ̱a̱r bä wala yɛ wä Dubai yɛ wä ŋu. Mi naŋ na Dubai ɛ kuël yio̱w ni petrol. Kua petrol kulu yio̱w diaal a kual wanɔ. So mi tuɔɔ jɛ nɛ ko̱r ni mëë cɛ rom nɛ pan. Min ci tuɔɔ riath nhial cɛ rɛ kɛy nhial, cɛ rɛ kɛy mi la ŋäc kɛy. Ala ɣöö bäk mɔ wëë wanɔ. Gua̱a̱th nan wäk thi̱n ca ŋäc kɛn. La jiök ni ji̱ ri̱i̱n rɔɔdu jɔw wi̱i̱ mi jiɛc kä India, jiɛc kä Africa, jiɛc wi̱i̱ bi Dubai wi̱i̱ ni. Ala ɣöö kulɛ wä jɔw kä yi wäkni kuk lɛ gua̱c nhial. Kɛ kui̱c wi̱i̱ ni wäk thi̱n kɛl nɔ mi tuɔɔk. So which mean lo̱n min lo̱dɛ nɔ. Mana bɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca yio̱w kua̱raar bɛ kä gäk. Lo̱n especially mi yio̱w mi tekɛ kä Dubai kiɛ ŋu kä Arab Emirates ŋu gua̱th diaal kɔn yio̱w kual thi̱n yio̱w Junub Sudan. Lo̱n nɔ nɔmɔ ɛn tämɛ bikɛ baŋ kɛ nɛy ti bakɛ tɛɛr ɛ ko̱r yɛn kɛn. Which mean ci wecdun yɛn nä. Ci guic. So nɔmɔ mi bi tuɔɔk nɔmɔ. So ram mɔ ci yio̱w kual rɛy wec ɔ, mɛ wazir, mɛ ŋu, mɛ vice president, mɛ president. Which mean in long run bia pa̱a̱r yɛn jɛ ji̱ ram mi te ɣɔ̱k ɔ. Ɛnɔnɔ kɛl mɛ go̱o̱r ɣöö bi ŋa̱c ɛnɔmɔ. Kä ko̱r nan lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ rɛy dhɔaar. Mi rɛwdɛ a ɣöö di ɣöö nɛnɛ ala ɣöö oil nan tekɛ Bentiu min tekɛ Luno, min tekɛ Paloc, min tekɛ Serjas. Min nan in ku yio̱w diaal ɛ nööŋ min kualɛ da̱a̱k kɛn kualɛ näk ni na na nɛ caap. Ɛn ga̱a̱k kɛl ɛmɛnɛ cɛ bia ga̱a̱k nan la liɛŋ jɛ wala ca gäk ca lɛ lɛp. No. Ala ɣöö mi ŋäc mi nan yɔalɛ Red Sea. Red Sea ɛn jɛn la kɔak nɛ ɣöö yɔlan. La ɣöö kɛ 2000 actually. Kɛ 2012. 2000 and, I think 2012. Ɛn cɛ apply kä mi yɔalɛ GPOC. Okay. Nɛy ti ŋuan lɔŋ i̱ apply kɛɛl kɛ ŋä. La ɣöö jay kä America payɛ thuɔ̱k ta̱a̱ kɛ master degree, lar ni my PhD, la ɣöö PhD student by then, ka PhD dee ka ni thuk. So mëë wä, thawan thil ram mi mar ŋä, thil ram mi ŋa̱c kä kumɛ. Bäth ŋa̱c ni ɣöö cɛ kɔn la dee Amer ta̱a̱ thil. So cuɔ apply mɛ apply, yaŋ interview, exam ni ŋuan diaal yɛ kɛ pass. Ci duɔth ni ɣöö dee wä lät kä GPOC. Okay? GPOC nan kuɛl la wä gua̱a̱th dee la director kä sale kä Port Sudan. Cɛn position ni dan cɛ jɛ nɔ. Liɛp ni ɣöö dee kɔt everything cɛ lɛl. Okay? So cɛ rɔ cɛ nɔ kɛ ŋu, cɛ rɔ nyuɔth kɛ ɣöö thɛ yi garɛ ɛ duɔ̱ɔ̱r ruac na oil ɛ leŋ ŋu that. Kä ŋu mi jiɛ kɛ oil? Kä jɛn ɛ yio̱w da̱ŋ di? Kä jɛ lap ŋu mɛt na? Kä ŋu mi te di? So nɔ diaal wuɔk kɛ duec la duayɛ kɛ la duayɛ kɛ la duayɛ kɛ. Ka lar yɛ gat mar garɛ. Yio̱w ti kɔn te kä Junub Sudan ti nak kɛn kɔn. Kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö la jiö na nɛnɛ dhɔran ɛ 13 million people. Ala ɣöö mɛ a däänä kɛ kä na nɛ. Ram kɛl yani 13 million di la ti kɛ 2000 dollar kä ci lät di kɛ käp yio̱w tɔ. Nɔnɔ calculation mɛ la duayɛ mɔ wä bärmil da̱ŋ di kä bärmil kɛl tɛ yio̱w da̱ŋ di. So ɛn kɛn ti kɔn ila duayɛ. Okay. Kä nyɛ lar dan de wä lar mɛ dan. So lar mɔ cua ŋɔ bɛ win kɛ jɛ. Cua bɛ thok rat diɛn mɛ lun mɛ tek ram mɛ maar kɛ jɛ kɛ kumɛ. Min one of the way min kulɛ dak dhɔran ɛn tämɛ. Kɛ tɛ kɔn inɛ ikɛ face. Okay. Ko ala wo ta̱a̱ nan tekɛ South Sudan la jiɔ nan ɛnɛ ti kɔn diɛl kɔn trade ɛn ŋäc kɛ lɔŋ. Especially nɛy dee kɔn mi la dee hammer kä iwä kä kumɛ ku kɛ lɛ guic ciɔw kulɛ dak. Ku kɛ lɛ nɛn ti kɔn lɛl rɔɔdiɛn. Ma bi ŋa̱c ɣöö yes ti lun ɣöö kɛn ti kɔn yar kɛ dhɔr. So nɔmɔ ɣöö yɔl nan mi la liɛŋɛ ca gä rebel nɔ. Ɛn tämɛ bi gah bɛ ku ben ɛn tämɛ kɛ ko̱r Israel kɛnɛ Iran. Ba gä completely ko mi wee guiy ɛn tämɛ ria ɛ la ba bɔrɔ ti kɔnä. Piɛ jɛ ɛ la wä America kɛ Israel tekɛ kɛ ba bɔrɔ te tekɛ Red Sea. Okay. Ɛ la wä ji̱ Iran tekɛ kɛ boni ti nyin tiɛn ti kɔnä. Boni ti nyin tiɛn ti kɔn ti tɔ ba bɔrɔ ti ndith. Boni kiɛn tɔ bod mɔ ba moc kɛ saruk ba moc ŋu ba moc nɛy rɛ duay. So ɛn tämɛ ti kɔn tiɛth kɛ ko̱r nan rɛ rɔr rɛ yiër ɛn tämɛ. A ko̱r mi lun bɛ ti ŋuan bɛ kɛ tiɛth. Ti lɛ ɣöö yöl mi ba nyuɔn ɛ lat dee kɛ kɔak kɛ ŋu. So nɔmɔ go̱r ɣöö bi ŋa̱c nɔmɔ. Okay. Kä bɛ tek tasirat dhɔran. Kodi ko mi wa wä gähä nɔ mana lun ɣöö bɛ thil ɣöö yöl mi ba lɛ nyɔn nuŋ. Mana lun ɣöö cäŋ lɛ lɛ lät cäŋ gaŋ kɛ jɛ dam ɛ Syria kiɛ gaŋ kɛ jɛ ŋanä kä Bentiu kiɛ gaŋ yɛ kä Paloc. Mana lun ɣöö kä thil wen wi̱i̱ kɔath thi̱n biɛ lɛl ŋu ɣöö yöl kä ca kɔ. Ko biɛ naŋ kɛ wen ŋa̱diɛn ŋam biɛ kɔ. So this is the problem. Problem in di̱t ni jɛn täm bi ku ben ɛn täm. Okay. So nɔmɔ bɛ ŋu nööŋ ba bɛ te ŋuan bɛ kä nööŋ tɛ te ŋuan alɔŋ te ba rɔ̱diɛn lɛl thi̱n. So bɛ wu ɛn Sudan puɔ̱nydɛ nɛy ti kɔn in kuɛl ɛ guiy kä ti kä Paloc ɛn tämɛ te thaŋkiɛn kä mi nani cɔal ɛ Ilic kiɛ ŋu jalam diaal kɔn kulu dam ɛ Syria kiɛ kumɛ Sudan. Na diaal ba guiy ni wecdan la tëk nan ɛn wal. Mi kɔla lar yɛn ɛ ciaŋ. Okay. Ala wä ta̱a̱ nan la tëk kɔn ni wal mi la guiy guandɔɔn kɔn tëk ɣɔɔku tëk ŋu simple life dan ɛn jɛn ba bi na loc thin ɛn tämɛ. So gar guur ji̱n mi wi̱i̱ rɔ kulɛ wä dhɔru mi wi̱i̱ wä lɛl lɛ kui̱ lɛ kam kɛn ma ba mac kɛn thuɔlɛ. So bɛ te nɛy ti ŋuan jalap in jalap puɔ̱nydɛ pa̱ny min kuɛ päl ɣöö nɛy ti car kɔn nupɛ ni kiɛ ŋu kiɛ ram mi car mi col yɛ tam tam. Päl lɛ nɛy tɔ puɔ̱ny jalap in bo̱o̱r ba juɔc raar in tämɛ. Bikɛ puɔt kɛ put kɛl bik tha̱a̱ŋ kɛn ben kui̱ yiër bik ben kä Sudan ban Sudan a bik na ben thi̱n Egypt ŋut bɛ thiaŋ. Nɛy ti ŋuan alɔŋ population mi dit kä Middle East bikɛ puɔt. So nɔmɔ bɛ dhɔran bɛ ba affect. Mi wi̱i̱ kɛ ɣöö ben bikɛ ben tekɛ mäckiɛn jamɛ lɛkiɛn kɛ ŋu te diaal. Kumɛ Junub Sudan nan la pan a kuɔ tekɛ kum ji̱ ba juɔc raar ni kɛ cäŋ däär. So tɔ̱tɔ̱ kɛ ti kɔn ba rɔ̱diɛn lɛ rɛy ko̱r nan lɛ rɔɔdɛn tämɛ. So lunɔ min weyɛ thi̱n a ɣöö di ɣöö yani bɛ tekɛ group nɛ bɛ tekɛ nɛy dɛ tekɛ mäc. Mac ɣöö mi go̱o̱r mac go̱o̱r ŋu bikɛ thia̱k lɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱. Okay. Kä bɛ tekɛ a la̱a̱cnä bi na loc kä mi yal Cold War 1960. Te la tekɛ te ta̱a̱dan la tekɛ na. So lunɔ mɛ ji̱n pro America mana lunɔ ba yi luäk kɛ mäc America. Mɛ ji̱n pro militia mi rɔ jɛ ji̱n pro nɛn di kɔn lunɔ cɔal Iran ba yi luäk kui̱ Russia kɛ ŋu. So bi na tekɛ pek. So tɔ̱tɔ̱ kɛ te ba rɔ̱diɛn lɛ rɛy ko̱r. Can kidɛ mi na lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n biɛ connect kɛ dhɔrun biɛ guiy la wä ŋumɛ wäk. So n tämɛ la wä kum ni te ŋuan bikɛ da̱k rɛy Africa. Te ŋuan alɔŋ, te ŋuan alɔŋ, nɛy te ŋuan alɔŋ ba racdiɛn tɛr, nɛy te tɛr kɛ racdiɛn kɛ ram mi lun wä dictator wä thi̱n. So bi te ŋuan bikɛ jɔɔy. So tɔ̱tɔ̱ kɛn ti kɔn in wäk cu rɛy siasa kä wä ŋumɛ ci rɔ lɛl rɛy Iran thaban ya wee ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ. Ɛmɛ gaŋ ni ɣöö kä Israel kɛnɛ America gaŋ kɛ ni ɣöö bi nuclear lun ɣöö den dee Iran cɛ dee ta̱a̱th. Jɛn number one ni gaŋ kɛn mɔ kɛn ɔnɛ ca lɛl kɛn tämɛ. Lɛl yɛ kɛ future mɛ kɛn ɛ tuɔɔ. Cir guic lun ɣöö ti kɔn kual la lanɛ. So nɔmɔ lun ɣöö yiëë mi ta̱th kɛ kɛn tämɛ dhɔriɛn ba tiɛth ca ku thuŋ tiɛth latɔ. And then kuarkɛn kɔn la scientist ni kɛn ya kɛ target nak kɛ kɛ. So tämɛ lun ɣöö min kulɛ jɔɔy wanɛ mi kä ɣöö kui̱ Iran. Tha̱a̱ŋ a gak kɛ jɛ kɛn. Kɛn number one kɛn kua̱r ka kɛn yikɛ cak tɛ gua̱th ya kɛ tɔw thi̱n yikɛ lɛl lun ŋot kɛ. So kɛn tämɛ yiëëkɛ na. Ci gua̱th diaal kɔn lun ti te ji̱ America thi̱n wi̱i̱ East Africa. Tɛth kɛ kɛn jakä kɛ tharɔk ni. And then lun ti kɔŋ thɔw ni kɛ ŋut ti Middle East, yani yiëë ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So nɔmɔ min bi tuɔɔk thi̱n mɛn. So jɛn min bi tuɔɔk thi̱n jɛ nɛ ala Israel bɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ kua̱r kɔn te thi̱n scientist ni kɛ nɛy ti kɔn lun gua̱th diaal kɔn lar kɛ ta̱th kɛ mec ti di̱t thi̱n. Ba kɛ tiɛth mi wa kɛ wä tiɛth ɛ kɛn ba mal ba lɛl ɛ kɛn. Okay. Then ba mi yɔl civil war. Okay. A jakɔ ba wä pal kɛ ba wi̱c min lun bɛ te group rɛy dɔar mɔ te ba muc kɛ mäc ba wä jiɔ yiëth da̱k a kumɛ dun kɛ rɔɔdun la wä mɛ go̱r wä bia kɛ juɔc raar. Bia kum ba yɛ support. This what ɛn jɛn ta̱a̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔ mi lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yani tɛkɛ te ŋuan thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Te wäk te ca ŋäc ɛ nuɔ̱ɔ̱r min kul nuɔ̱ɔ̱r lɛ jakɔ wä kuɛ suffer ɛlɔ̱ŋ. Wi̱i̱ kä Junub Sudan kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ ɛ kɛn ti kɔn go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c kɛ ɣöö bi wul ŋa̱c ɣöö kɛ kɛn nɛmɛ how di rɔ jiɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n di. Ciɛ ŋuan ni diaal te jiäk tɔ everything wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɛ te ŋuan lɔ̱ŋ tɔ gɔw. So tɛ cäŋ ɛ da̱k bä dɔ̱ŋ dee ɣɔ̱ gɔaa kɛ ji̱ tɛ da̱k dee jiɛ kɛ ji̱ lakin bi kɔn guic bi analyze ɣöö nɛmɛ nɛnɛ tɛ di nɛnɛ wee wani. So tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn jɔk ti kɔn ba bä la̱t ŋuan ɛmɛ. Kuɛ follow mɛ ji̱ ram mɛ ci ŋä follow ni wänä go̱o̱rä ɣöö bi ŋä follow. Kɛ ɣöö tɛkɛ ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ te wäŋni kɛn wä ɛn tämɛ te lon ɣöö banɛ la banɛ bɛ ŋa̱c kä kuɛ share kɛ.